Helo a chroeso I Llew-Fod. Da ni newydd wylio'r Llewod yn curo'r Waratahs o 11.10 a nes I wylio fe unwaith eto, dwi'n lwcus iawn. Gyda Jamie Roberts, Ken Owens, Stephen Jones a Ken cyn I ni ddechrau siarad am rygbi. Dwi'n ymddiheurio am weid na fyddi di ma heddi achos es ti Oasis neithwr, ond ti di troi lan war y teg da iawn ti. Ie, dim ond ddogys i'r gwahoddiad I dod nôl ar y Llew-Fod, so diolch am gael fi, ond na, nos o dda. Amser gyffannes ti, Ken? Na, gynnar yn synhwyrol iawn. Gynnar yn y bore, fi'n credu. Gynnar yn y bore. O'n nhw'n good, dyn nhw boes? O, perffaith. Right, felly siarad am rygbi de. Felly, nath y Waratahs profi fod yn dipyn o brawf i'r Llewod heddi. O ti'n disgwyl mai fel na oedd hi'n mynd I fod? O'n i'n disgwyl mwy o pwyntiau I fod yn onest. Gym rwystredig. Oedd y Llewod methu dal man i'r bil am nifer o cymalau. Sgorio'r ceisiau dyn ni wedi gweld yn y tair gym diwetha. So, ie, gym rwystredig yn anffodus i'r boys. Mae'n dan ni 2 gym ar ôl nawr cyn y prawf cyntaf. Ni wedi gweld yn y gym, mae'r Llewod wedi bod yn dda, wedi gorffen y gym off yn dda iawn. Ond heddiw nhw'n methu cael y dwyster yn y chwarae a rhoi, gorffen y Waratahs off. Ond mae rhaid rhoi clod i'r Waratahs, ond nhw'n corfforol iawn, yn amddiffynol yn gryf, a wnaethon nhw troi lan. Ti di hyfforddi yn erbyn y Waratahs I Moana Pacifica. Oedden nhw'n dim anodd I baratoi chwarae? Wel, mae hyfforddwyr gwych da nhw, a os ni edrych fel oedd y Waratahs di perfformio yn ystod y tymor, gwella nhw, a mae hwnna'n dangos ffaith mor dda. Mae pobl yn Mike Cat yn y fforddi, a hefyd mae mantes hefo nhw, y ffaith bod e'n abod lot o chwaraewyr ar y ca, oherwydd oedd e'n gweithio hefo Iwerddon am nifer o blynedd. Ar y fforddwyr fe? Ie, ar y fforddwyr, ar steil a'r patrwmau nhw moyn amdopi. Os na berig bod gêm fel na yn niweidio chwaraewyr, bod nhw felly chwarae hunain nhw allan o'r Cris prawf. Achos oedd e'n gêm eitha anodd I wylio, I gael unrhyw fath o momentum. Oedd lot o camgymeriadau, a mae'n anodd fel chwaraewr pam chi'n gwybod bod patrwmau chi'n gweithio, chi'n gwybod bod chi'n fwy ffit, chi'n fwy gorfforol, chi'n gallu trosglwyddo'r bel o'n well, ond pan mae camgymeriadau syml yn digwydd, mae'n jyst yn anodd. A mae'n pwysau. So mae'r boys ma sydd wedi wario heno, tîm curo'r Reds yn eitha cryf, right? So mae yna pwysau wedyn I mynd mas o roi perfformio mewn, dych chi moyn ceisio ennill y Cris ar gyfer y gêm prawf cyntaf yna. Falle, oedd hwnna wedi wario yn erbyn y Llewod hynny. Os na, falle, dynged o trial yn rhy galed, felly, fyna beth ti'n trio gweud, Jamie, o ran... Ie, jyst fel unigolion. Right, okay. Weithiau, a mae hwnna'n meddwl bod y patrwm ddim cweit yn clicio. Ie. Ti'n meddwl, Ken? Ie, ti'n gweld hwnna, ti'n fel yn y gêm cyntaf erbyn y ffos, nath Josh van der Flee a chwarae rhoi perfformiad mewn. Wythnos yn y canol wythnos I gweld Jack Morgan yn neud hwnna, a cyfle arall I Josh I dangos beth mae'n gallu neud. So mae'r cystadleuaeth na yn y garfan, mae cyfle pam chi'n chwarae I roi marc y lawr am y gemau prawf. So mae pwysau na lle mae rhaid aros yn y strwythyr, wneud beth ych chi'n dda arno, wneud y pethau sylfaenol yn dda iawn, a ddim gweithio'n rhy galed, a gweld na gyda rai o'r chwaraewyr yn gorfodi pethau. Nes ti enwi Jack Morgan a Josh fanna. Le maen nhw'n sefyll ar hyn o bryd ar gyfer y Cris ar gyfer y prawf? Ti dal chi ddal ddim yn siŵr chi? Bron yn amhosib dewis I fod yn onest. A beth mae Josh di cyflawni dros y 4 mlynedd diwethaf, really. Enillodd e chwaraewr y byd y cwpl o flynyddoedd yn ôl. Felly, mae'n mynd I bod... Fi'n meddwl dewisiad anoddach Andy Farrell cyn y prawf cyntaf. Fi'n credu mae lot yn dod lawr I beth maen nhw'n edrych arno ar y reng ôl yn cyflawn fel uned, fel triawd. A fi'n credu bydd hwnna yn dibynnol pwy geithi pigo fel 7, 8 a 6, beth mae Andy Farrell a'r y fforddwyr yn meddwl. A fel maen nhw moyn wario'r gêm, ydyn nhw moyn bod yn gryf yn ardal y tacl. Ydyn nhw moyn rhywun sy'n gallu rhedeg ar yr edge fel ni wedi siarad am beth Jack, neu ydyn nhw moyn pobl sy'n gryf yn cario'n canol ca. Na be mae Ben Earl yn gallu gwneud yn dda. So mae fe'n
ma fe'n gystadleuol iawn ar y foment. Odi, mae fe'n gysylltu. Mae Benwyl hefyd gallu dathlu hefyd. Mae hwnna yn rhywbeth arall. Mae fe'n neud yn dda iawn. Dathlu'r pethau bach. Right, gadewch i ni sôn am pethau positif o'r gêm na. A byddai ti'n gweud, Steve, mae un o'r pethau positif byddai perfformiad Alex Mitchell. Ie, fe oedd Sarra yn y gêm. Be mae fe'n neud, mae cymryd lot o pwysau off Finn Smith. Fe wnaeth fwyaf o'r cicio. Fe triodd cadw'r bel o flan pac ni. A yn yr ail hanner, pryd gaethon ni bel gyflym, oedd yn gallu gweld y gwagle. So, o'n i'n bles iawn fel gwella dde yn ystod y gêm. Nes i ddim wylo'r gêm gyda ni gyda llaw. Leo ti, pan o'n i'n fynd yn watcho'r gêm. Barbecue yn y tŷ. Efo'r boys. Barbecue yn y glaw. Cyginio ti fas, boys o ti mewn. Ond y reswm o'n i'n gofyn na i si, Jamie, oedd achos, mae'n ystod y gêm, oedd y ddoi'n, sorry, Ken a Steve, yn sôn am y canolwyr, sorry, yn sôn am y canolwyr, a nhw'n gweud, ti'n meddwl, o bosib mae Hugh Jones fe a Sioni byddai'n dechrau'r gemau prawf. Le ti'n sefyll ar... Ie, dwi'n cytuno. Fi'n meddwl beth bydd Andy Farrell ddim yn neud yw cymysgu'r boys o'r Alban ac Iwerddon. Sa'n meddwl mae hwnna'n syniad da. Maen nhw mor gyfarwydd efo'r gilydd. Wel, gawn ni weld. Fi'n meddwl bydd Bundy ac a Gary Ringrose yn waret nos Mercher. A gawn ni weld sut maen nhw'n perfformio. A bydd yn diddorol gweld os yw Andy Farrell yn mynd i falle wario gym... Wel, beth mae fe'n meddwl yw'r tîm prawf cynta, dydd Mercher neu dydd Sadwrn. A nhw... Beth sydd fel arfer yn cael ei wneud? Credu mae wedi bod gwahanol ar pob daith am nifer y resymau. Yn 2017, wnaethon ni chwarae'r Chiefs yn canol wythnos, a nath 3 o'r chwaraewyr na dechrau yn y prawf cyntaf, fi'n credu, neu yn y 23. So mae'n just dibynnu o daith i daith, fi'n credu. Reng flan, wedys ti, bod ti'n credu mae reng flan nath o mlaen, bydde reng flan, bydde'n dechrau prawf? Ie, mae'n diddorol y gwahanol cyfyniadau sydd wedi dechrau yn y cwpl o wythnosau diwetha. Ond fi'n credu gweld Ellis Genge, Dan Sheehan a Taig Furlong yn dod oddi ar y fainc. Y tro cyntaf mae'r 3 awd nawr i chwarae gyda'i gilydd. Fi'n credu'n edrych falle ar y reng flan sy'n mynd i dechrau'r prawf, fi'n credu. A'r ffordd wnaethon nhw gwella'r scrum, fi'n credu 4 neu 5 kick-offs yn yr ail hanner na pan deithon nhw ymlaen. A hwnna oedd y gwahaniaeth yn y diwedd rhwng ddo'r 2 tîm, a fi'n credu, ni wedi gweld cwpl o gwahanol cyfyniadau, ond ar un fi'n credu, maen nhw'n rhoi at ei gilydd i paratoi am y gemau prawf. Mae scrum ni'n grif, yn diwe, a roedd y sylfa yn gwych i ni i ennill y gêm heddiw. Be bydde peth mwyaf pwysig bydde Andy Farrell a hyfforddwyr wedi dysgu, ti'n meddwl, Steve, wrth roi dy het hyfforddwr di yno nôl 80 munud na? Bydden nhw'n eitha siomedig fel oedd y gêm ymosod di mynd heddiw oherwydd y camgymeriadau. Y positives, y scrum, amddiffynol o'n i'n grif. 3 chwaraewr yn wario'r gêm cyntaf, positif arall. A ni'n bennu'r gêm yn grif. So, mae dal lot o positives, ond fi jyst moyn adio at beth bydd Jamie yn un ar canolwyr, oherwydd i fi, Finn Russell bydd yn wario'n 10, a ffaith bod falle 3 Albanwr wedyn o Sioni Tupolotu a Hugh Jones, cyfuniad gwych. Ie. Mae un peth yn poeni fi ar y Llewod, a wnaethon nhw'n gwneud y heddiw, fi'n meddwl mae'n jyst yn falle gorwara chyd, os mae gemau prawf yn mynd i bod dwyster arall, mae llinell amddiffyn yn mynd i bod llawer gyflymach. A maen nhw'n edrych bod nhw'n really moyn cael y bil i mewn i'r sianeli 15 metr, 5 metr. A fi jyst yn gweld nhw'n mynd trwy'r cymalau, a couple of passes fan hyn. A mae'r dwyster mynd i cynyddu yn y gemau prawf. Fi jyst yn poeni falle mae hwn yn arwain mewn i pan mae fe wedi dod Owen Farrell mas. Os mae Owen wedi ennill clysau yn y game clwb efo Llewod, efo Lloegr, just ware ychydig mwy pragmatic. Ni yn gorchwarae ar y foment, ond fi'n credu hwn yw'r cyfle i wneud hwnna. Fi'n credu pam ewn ni'n agosach i'r gemau prawf. Ie, bendant. Right, o Jamie, nes i glywed ti'n canu am y tro cynta wythnos yma yn yr ysbyseb, nes... Mouths to feed. Fi'n credu mae beth na ffensio cael ti'n canu fe mewn i'r item nesaf fe. Os da i roi'r llinell i ti, neu ti canu fe i fi?
hawdd. OK, good, go on then. Right, fi eisiau ti weid, dyma Sarra Owain a'r teulu o Bontiates gyda'r cwestiwn pwysig. Go on. Dyma Sarra Owain, a fi gan cofio fyna. Hopeless. Na i wedyn, na i ddim gan i fe. Dyma Sarra Owain a'r teulu o Bontiates gyda'r cwestiwn ni heddi. Helo, Sarra. Ac Owen sydd yma. O Bontiates. A Helen o Borthlas. Rydym yn mwynhau y daith yn Australia, a wedi mwynhau y gêm heno. Y cwestiwn sydd gyda fi, beth ydych chi'n meddwl am y ceisiau sydd wedi cael ei roi? Diolch i chi am y cwestiwn, boes, gobeithio bod chi'n joio yn Australia. Felly, be nethoch chi o'r ceisiau na gath i roi? Penderfyniadau cywir fi credu diwedd, o elfennau technegol o'r sgarmau symudol. Mae'n rhywbeth mae'r dyfarnwyr yn edrych mas o'r cae-off o'r y dyn sy'n codi o tu cefen. So, mae'r dyfarnwyr yn edrych mas am hwnna. Mae'n credu cwpl o rai eraill, oedd e'n gyda Josh van der Flee a Ellis Genge, actually amddiffyn really dda o'r Waratahs i gorfodi'r camgymeriad. Ie, nhw'n gorfforol o'n nhw ar y tegu nhw eddi, o'n i'n meddwl. Charlie Gamble yn brilliant. Ond mae'r chi'n edrych 21 pwynt i 10, mae'r Llewod wedi'i gwneud digon i sgorio 14 pwynt arall, mae'n wedi gollwng bil dros y llinell. Ie, oce, mae dyn ni cwestiwn arall, mae dyn ni 2 gwestiwn heddi. A dyma Tommy gyda'r cwestiwn nesaf. Noswaith dda, mae hyn i'r Tommy Owens yn dod o'r caddi ar y bryd yn fyw yn Sydney. Gael ei gwestiwn ar gyfer y panel. Beth ydych chi yn meddwl o Owen Farrell yn cael cwrdd ar tîm garfan? Ydych chi'n meddwl falle dos Graham Murray yn cael cwrdd neu beth? Diolch yn fawr, Tommy Owens. Ie, mae lot o drafod i bod wrthnos yma, os am Owen Farrell yn ymuno gyda'r garfan, le i chi'ch 3 yn sefyll ar y penderfyniad o alw Owen mewn? Mae'n penderfyniad diddorol iawn. Yn sicr, chwarae mwy profiadol ag Owen. Mae'n mynd i ychwanegu rhywbeth at y grŵp. Oedd e'n diddorol gwrando i Andy Farrell yn trafod am y Llewod falle bod yn vulnerable yn y Channel Reef 12. A ni ddim cweith yn deall na. Mae dan nhw bandi ac i Sione Tupoloti yn war yn dda. 2 o canolwr gorau yn y tîm Llewod. Felly, mae fe'n mynd i ychwanegu profiad, bydd e'n really diddorol gweld lle ar y cae bydd e'n ware, a mae fe'n ware 10 a 12 reit, so yn syth mae fe'n dod fel opsiwn ar y mainc i'r Llewod yn y gemau prawf. Ydych chi'n meddwl? Ie, na'r mantes, y ffaith bod yn ware 10 a 12, a'r profiad mae fe'n dod i'r garfan. Bydd e'n digon gyfleus a hapus ffordd bydd Andy Good moyn ymosod, bydd e'n deall y gêm na. Ond wrth gwrs pam gathodd Elliot yr anaf, o'n i'n disgwyl bod cefnwr arall yn mynd i dod mewn a wedyn dithodd Farrell. Nethon ni ddim sôn am Farrell wrthnos diwetha, yna fe? Nethon ni ddim dod â'i enw fel an? Na, fi'n credu lot o beth yw, colli Elliot Daly wedi bod trydydd taith Elliot Daly gyda'r Llewod, a fi'n credu mae Andy Farrell moyn edrych ar cael profiad mewn hefyd. So o'n i'n gwybod os mae anafiadau neu fel mae pethau mynd tu ôl i'r llenni mas yn Australia, mae wedi gweld rhyw fath o twll mae angen ei llanw. Felly lot o beth yw profiad mae Owen Farrell yn dod mewn, 4 taithau nawr i'r Llewod, a ti'n gwybod beth ti'n mynd i cael, mae'n mynd i setlo straight mewn. Mae fe'n person sy'n moyn ennill, mae fe'n cysadleuol iawn, a wneith e jumpo straight mewn i'r tîm pan mae'n cael y galwad. Ti'n barod i hedfan, Ken? Na. Steve, o ti'n sôn am Andy Good yn ymosod fyna pryd yn trafod? Andy Good yn wara fe? O, cofyn pig o bobl... Andrew Goodman. Andy, os ti'n nabod yn dda. Andrew Goodman. Andy, os ti'n nabod yn dda. Andy Good. Ti ar llinell main iawn fan hyn ar, cos mae hwn yn mynd i ddod lan unrhyw eiliad ar dy diagnostics ti o... O ie, Elliot Daly. Ti o blaich Elliot Daly. Dwi'n si bod yn iach. Oedd yn amlwg. Strap it up, son. Strap it up. Doi paracetamol, ti'n iawn. Tri gwr doeth, gosh. Right, newn ni... Oce, ni werthu nawr, ni ddim yn werthu ar ôl y chat bach nesaf yma. Cymru, bore yma. Colli i Japan yn y prawf cynta. Sa'n rili gwybod beth yw'r cwestiwn, i fod yn onest. Ni wedi gofyn yr holl gwestiynau sy'n i ofyn dros yr blwyddyn a hanner diwetha, ond le nawr, beth ath o'i le yn yr air hanner na, le i ni, fi ddim yn gwybod, mae'n nifer o gwestiynau i ofyn. Y peth galeta,
oedd y chwaraewyr, siomi'r chwaraewyr, maen nhw'n gweithio'n galed iawn, amodau hynod o galed mas yn Japan, a mae Eddie Jones a Japan yn gwneud y gorau glas i wneud pethau yn galed i'r tîm, ond na'r amodau sydd da ni. Y rwystredigaeth yw nawr, wedi colli'r gêm gyntaf. Mae mwy o pwysau mynd i'r ail gêm nawr i cael y fuddugoliaeth na. So, fi'n credu unwaith, ni'n cael yr un fuddugoliaeth cyntaf na, wneith hyder tyfu, wneith momentum tyfu, a ni'n mynd mewn i'r gêm yr hydref, ond mae gêm enfawr wrthos nesaf nawr gyda'r pwysau ar y tîm. Mae rhaid i'r colled na ysbrydoli'r boys. Yn sôn am pwysau, ond i fi, mae fe mor anodd ddo. Mae'n anodd gweld Dewi yn war y teg, mae fe'n sefyll lan yn diwedd o'r gêm a siarad, ond mae fe'n anodd i weld beth sy'n mynd i newid ar hyn o bryd. Steve? Ie, mae'n anodd iawn allu trafod problemau rygbi Cymru am oriau. A mae'n boenus y ffaith bod y bechgyn a'r tîm merched ddim yn cael llwyddiant ar y foment. A collodd y tîm dan 11 Cymru nithon erbyn Ffrainc hefyd. Nis mae'n gweld llwyddiant yn y gêm. Ond mae rhaid wneud newidiadau, ni'n gwybod ni. So mae bron bod mynd i gymeryd amser, ond dyw mi eisiau mynedd. Y peth pwysig, fi'n meddwl, o ran y colled na, a pwysigrwydd gêm wythnos nesaf yw'r rankings cwpan y byd, right? Achos mae'r dro'n cael ei wneud yn mis Ionawr, dwi'n credu ar ôl y gemau hydref. Felly mae rhaid i Cymru ceisio ali bod yn y 12 top, right? Oherwydd y rankings yn y grŵp, ond ar y funud maen nhw'n 14 ar ôl y gêm hyn. Ond mae'n anodd iawn nawr, y gêm wythnos nesaf, yn wedig ar ôl colli wythnos mae i godi'r hyder, achos o'n i'n sôn cyn y gêm, o'n i'n stiwdio bore yma gyda Alun Wyn a Rhys Patchell, a ni'n sôn am byddai fel y problemau rygbi Cymru, byddai hwnna yn cael ei gario gyda nhw mewn i'r gêm yma, neu oeddi hwn yn gyfle i nhw roi'r problemau yna i un ochr. Oeddi'r pwysau dal i fod yna, oeddi hwnna jyst yn mynd i cynyddu gyda bob colled, tan bod ni'n cael buddgoliaeth? Fel chwaraewr, mae bron yn amhosib dienc yma. Dych chi'n sicr fel chwaraewr, mae boes yn trafod am popeth yn ystod felly newid. Mae'n amhosib dienc na. Mae rhaid chi ceisio parco fe, a rhoi popeth mewn i'r perfformiad, ond anffodus, maen nhw wedi colli'r gêm. Reit, wel, mae ail brawf Cymru yn erbyn Japan i weld ar S4C yn fyw di Sadwrn nesaf am 6:30 y bore, felly gobeithio gewn ni cwmni chi bryd hynny. Ond ewn ni edrych ymlaen ar y gêm y Llewod. Y Brymbies di Mercher, prawf caleta'r Llewod, chi'n meddwl ar y daith? Ar wahân i'r Wallabies, wrth gwrs. Ie, fi'n credu, y Brymbi, wel, oedd e'n profiad a gêm galed i'r Llewod heddi, mynd i Cambra, i chwarae'r Brymbies, i tîm gorau Australia. So, byddai'n challenge eto nhw. A mae angen nhw'na i cynyddu fel mae'n mynd mewn i'r gêm er prawf, ond bydd newidiadau eto. Ond byddai'n challenge, ond fi'n credu na beth sy'n angen nhw gemau yn cynyddu yn dwyster i paratoi nhw am y gemau prawf na. Ie, mae'n gret. Amser cyffroes i'r Llewod. Ware'r Brymbies, fel dweud y Ken, tîm cryfa Australia, tîm fwyaf gyfforol, blaenwyr dda hefo nhw, a fforddwr talentog Stephen Larkham, so mae fe'n amser cyffroes i'r Llewod. O'n i'n clustfeinio na chi'ch ti'n siarad pan i'n rhoi bach o lipstick yno gyda fach. A chi'n sôn am erbyn hyn, dylen ni fod rili'n gwybod 90 o'r chwaraewydd yn dechrau'r prawf cyntaf, ti'n gweud, Jamie, mae dim ond 3 na 4? Dyn ni ddim. Dan Sheehan, Maro Itoje, Finn Russell. Falle Ellis Genge. Bon yn sicr Ellis Genge, dwi'n meddwl i cychwyn yn y Crys yr un, ond dim ond 4 chwaraewr ar y funud, dwi'n meddwl, bydd nhw'n gwybod bydd nhw'n cychwyn y gêm prawf na, os nhw'n wan yn digon da yn y gêm y nesaf. A mae hwnna'n gret, oherwydd mae yna competition o fewn y carfan, a mae'n gwych, ond mae wedyn, mae yna pwer o gwybod fel chwaraewr bod chi yn rifin yn y Crys, a mynd am y Crys, a yn sicr y tîm y gorau fi wedi wan mewn lawr y blynyddoedd, oedd y boys yn gwybod pwy oedd yn barod i wara... Top dogs. Pwy oedd yn top dogs, right? Felly, edrych, mae'n y cryfder a wendid e. A sa'n cweud gwybod, mae positives a negatives i ddod na, right? Ond o'n i jyst yn gobeithio erbyn hyn bod ni'n gwybod, fel o'ch chi'n gweud, 90 o'r tîm prawf sydd yn mynd i cychwyn, a sa'n cweud siwr. Na, mae'n gyffroes, ddo. Na, ond mae cyfle, yn erbyn y Brymbies, pwy bynnag sy'n chwarae, os maen nhw'n rhoi
perfformiad mewn, bod i gweud na fi'n barod i dechrau yn y gêm prawf. So yn rhyw ffordd mae fe'n dda, mae'r cystadleuaeth na, ond mae pawb ar edge, bod, a un perfformiad, gallu wneud bydd y cyfle na i dangos beth maen nhw'n gallu wneud. Rhaid, pwy sy'n ôl ma, di Mercher? Dwi'n hedfan di Sul. O, ti off di Sul? Ti nôl, oce, a ti'n mynd... Hedfan fori, ie. I ti'n Hedfan fori? First class? Nos fori, I wish, ti. I wish. Well. Os ydyn talu fi mor am cael, ti. Rai, so ti'n mynd i fynd gyda nawr a sorto mas dy barbecue ti? Ie, clirio lan. Mae Ken yn mynd i wylo mi ffôn gollodd ei ffôn yn eithor. Ti'n ffindo'r ffôn di ddo ti? Gwbl yma fe. Oce, ti'n gwybod yma fe. Brilliant. Oce, pawb yn apus de, pawb yn apus. Displaced. Ti'n mynd i wneud tan di Mercher? Ie, sa'n siŵr. Dani Deica fi. Ti'n teica. Right, fi'n edrych lan i gael eich cwmni chi. Siwrna saff i ti, Jamie, wel ni ti draw yn Australia. A cofiwch boes, mae chybwyntiau ar gael o bob gêm o daith y Llewod ar S4C a S4C Click. Byddwn ni nôl dydd Mercher gyda mateb i'r gêm yng Nghymru, Ken a Steve. Gweithio gael eich cwmni chi fyd.